Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Albacete tamax Europan anataskakiwa. Jichhax Elche Ilicitano tamampiw anatt'awayi. Niyas pä gol mayaruw atipawayi. Moisés Paniagua ukat Jairo Yan jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukat Levante taman waynuchunakampiw anatt'awayaraki. Ukanx 4 gol 3-ruw atipawayi. Moisés Paniagua jupax kimsa gol uchantawayi. Galilea jupax mä golrak uchantawayi. Royal Pari tamamp Bolívar tamampix Kevin Salvatierra anatirjat mä amtaruw puripxi. Aka anatirix mayt'atjamaw Royal Pari taman jutir marax anatani. Oriente Petrolero tamax jutir phaxsiwruw irnaqäwinakamp qallantani. Jutir marax Chile markan Universidad Católica ukat Ñublense tamanakampiw anataskani. Ukxarux Trinidad markan Libertad Gran Mamoré tamamp anataskarakiniwa. Libertad Gran Mamoré tamax juk'amp anatirinakamp wiltat contrat regentaskakiwa. Jichhax Jonathan Taborga ukat Sergio Gil Zavala jupanakampiw wiltat contrat regentawayi. Blooming tamax pä anatirinakaruw uñt'ayi. Oscar Rivera ukat Fernando Rodríguez jupanakäpxiwa. Oscar Rivera jupax 30 maraniwa. Independiente Petrolero tamat puri. Kupi thiyawjam anatiriwa. Fernando Rodríguez jupax 22 maraniwa. Real Santa Cruz tamat puri. Taypiwjam anatiriwa. Ukat Darlan Noroña jupax Blooming tamar jikisiñkam sasaw redes sociales tuqit sawixaraki. Masurux amistoso anatawix utjawayarakiwa. Arsenal tamax 2 gol mayaruwa Milan tamar atipawayi. Martin Odegaard ukat Reiss Nelson jupanakaw Arsenal tamatak golanak uchantawayapxi. Milan tamatakix Fikayo Tomori jupaw sapa gol uchantawayaraki. Ukhamäsinx penalanakaw utjawayi. Ukanx Arsenal tamaw 4 gol 3-r atipawayi. Masurux Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwinx nayrïr semifinal anatawinx Argentina tamax 3 gol 0-ruw Croacia tamar atipawayi. Nayrïr gol Lionel Messi jupaw 34 k'athar penalat uchantawayi. Ukxarux Julián Álvarez jupaw 39 k'athar ukat 69 k'athar pä gol uchantawayi. Ukhamäsinx Argentina tamax tukuy anatawir purxiwa. Ukat Croacia tamax kimsïr chiqankañatakirakiw jutir kurmi urux anataskani. Jichhürutakix aka yant'äwin payïr semifinal anatawiw utji. Niyas 3 jayp'urux Francia tamax Marruecos tamampiw Albeit anatañ uyun anataskani. Aka anatawit atipiriw tukuy anatawir purxani. Atipjayasirix kimsïr pusïr chiqankañatak anataw anatarakini. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntawi taqinitaki.